Saudara-saudara, sebangsa dan setanah air. Iku apa gorong iki? Sekarang kita sudah berada di Ya, ini teman-teman saya. Depan saya ada Bangkit. Halo Kit, ucap salam. Hai, di atas sana ada Oni, Aris, dan paling keren. Iya, paling keren Ponorogo. Kita sekarang hampir saja mencapai di celah-celah Khyber. Indah sekali saudara-saudara. Anak mobil agak enak kok. Indah sekali. Duh ya, kita. Tas sih mau. Saya sendiri belum kena kamera. Ada orang. Bisa nggak, Rek? Sakit Pak. Mulai. Ya, kita sekarang berada kurang lebih 2 km dari Gunung Bromo. Puncak Gunung Bromo. Itu terlihat abunya. Abunya hitam tebal mengudara ke angkasa. Ini teman-teman saya. Kalau bulan lalu dari Malang, Pak. Iya. Dolan-dolan. Iya, Pak. Udara kayak ini kok. Ya, dulu bulan lalu ini masih berupa pasir. Sekarang sudah kelihatan rumputnya. Basah mungkin karena hujan. Mas Sony dengan menggotong bunga-bunga yang kemungkinan setengah jam lagi akan layu. Oh, enggak lah, buat cewek-cewek. Tata Nore, yo, kumetak bagi satu-satu. Berminat langsung ke kontrakan. Berminat ke kontrakan langsung. Mas Angga. Oh, nasi uduk ya. Keindahan Gunung Bromo. Apa sih enggak? Wih. Suaranya menggelegar saudara-saudara. Loh, bagus sekali. Wonge lo wani, apa wani? Indah sekali. Indah sekali. Ya, meletus gunungnya. Lihat. Badai pasti berlalu kok. Ayo terus ya. Saya anginnya rene sangar iki. Syutingin aja, melaku ayo. Ket, kawan ket. Iki ani, iki pirang menit paling pol. Paling pol pirang menit. Stop. Yo. Wes. Melalui pasir. Hei. Untuk yang menyaksikan rekaman ini, lihatlah Gunung Bromo mengeluarkan material-materialnya dan karena kameranya tidak bagus. Karena kameranya tidak begitu bagus, Anda tidak bisa menyaksikan hujan-hujan pasir sekarang ini. Hujan-hujan pasir dan lihat. Pasir semakin meninggi karena hujan pasir dari material Gunung Bromo. Untuk hari ini saja ada lebih dari
8 atau 10. Letusan Gunung Bromo yang sangat dahsyat, sangat menggelegar. Sekarang kita ada perjalanan pulang. Bukan saya, bisa Anda lihat teman-teman saya sendiri. Bangkit Satria Pamungkas, Burmania Sabar, Abang Burno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai lagi, baru kita sangat dekat. Oke. Dengar nggak suara itu? Dengar nggak? Luar biasa. Udah ledakan lagi. Ya kencang sekali, Bu. Oh, macet. Film horor lagi macet ini. Semua rata dengan pasir. Inilah kenapa Kedawan luar biasa tinggi. Daerah Palestina muncul lagi kedawan baru. Oh, astagfirullahaladzim. Ada bakal teman dari perut. Ketawa. Oh, letusan baru. Letusan baru. Wow. Jika terlihat, jika Anda di sini ada banyak batu yang keluar. Wow. Bahkan pura di Gunung Bromo pun tak terlihat. Mungkin telah tertutup abu atau apa. Sampai saat ini pun kita masih tetap di kawasan pasir. Aku takut. Itu pura apa? Tapi hanya terlihat atap dan gapura saja. Lihat, belum jatuh, ya tetap sama abu-abu. Padahal 2-3 minggu yang lalu ketika kami kesini masih terlihat hijau. Letusan kemarin dan hari ini memuntahkan jutaan kubik mungkin bahkan pasir, abu, vulkanis membuat daratan lerang. Kita sudah sampai di Cemoro, hampir sampai di Cemoro Lawang, Kabupaten Probolinggo. Tapi untuk pulang saya rasa kita akan lewat Pas Nongko Dadar, Pasuruan. Pani, rata Pasuruan. Ya, si Aris sendirian di belakang. Tadi berangkat sama saya. Oh, lihat lebih lagi.
kali ini beberapa batu tak terlihat lagi. Tidak ada bisa dilihat sana. Nah, itu ya, kali jalan lagi. Lari sini lagi ya. Lari sini lagi. Lebih bagus lagi di atas. Apa? Lebih bagus lagi di atas. Karena nih, ndek namanya ya, Pak? Apa? Ndek namanya. Iku, kilo, dhuwur. Dhuwur, kananmu. Ndek ini apa? Kilo, Jume. Oh. Oke. Nanti. Lapor ono aja gak usah. Boleh masuk Bromo, bukan boleh masuk kampung ya. Hei, mang lo, kan ono batu terlempar balik itu. Watu beli. Batu itu. Ya, kita sekarang berada di Gunung Bromo di atas, tepatnya di Probolinggo. Ini teman saya Oni. Halo, Aris, Bagit, dan Angga. Kembali lagi kita sedang gaduh ya. Pikirkan enaknya. Masih juga ya. Enaknya lewat mana ini? Kembali lagi ke sana. Lumpang. Mengalami jejak. Kirinya Gunung Bromo atau ke sebelah kanannya Gunung Bromo? Daerah Banyak orang yang Nongko Kusumo. Atau kita akan putar ke Probolinggo? 3,5 kali. Iya. Tempuh antara 2 jam itu. Kalau kita lewat Probolinggo nanti akan habis 4 jam. 3,5 jam lebih lah 4 jam. Uang habis. Uangnya habis. Bensinnya udah 30.000 lebih malah. Ternyata memang Bromo itu sangat dingin. Indah jelas. Sayang kameranya kurang bagus ya. Wah. Ya, jangan ini ada Bu. Syukur ada Ibu. Lihat anginnya. Teman saya. Suara angin gemuruh. Ini banyak warga asli. Ibu. Kita lihat teman-teman sedang berdiskusi. Loh, Kak, tenang. Di sini ada bensin. Untuk ngajak cukup lagi. Cukup. Neng kene enak. Ora enak aja. Neng kene enak ya neng kene. Ora enggak, kok ngajak cukup insyaallah. Cukup. Kagani. Anginnya cukup keras. Tapi tidak sekeras bulan lalu. Biasanya pacar kantor dulu dhuwur kono kan. Wah, arek ngomong padha di bawah ini lautan pasir. Pasir. Ono Andi. Bangkit. Bangkit. Mari. Sejak kita kesini tadi sudah ada 6 kali letusan kalau nggak salah. Yang paling dahsyat saya melihat ada batu terbang sama pohon terbang. Hampir. Pohon aku nggak sama. Teman saya bilang itu batu. Kalau menurut saya pohon. Ini sudah masalah ya. Santai. Apa jadi mulai kita angko? Manakah kita? Ayo tumbang. Kembali lagi. Jalannya kok ngono rek? Kafir. Aku ragu loh. Kita akan kembali lagi lewat Tumpak. Kalau saya punya helikopter. Wis bayar ora kopi rek? Kawan,